Ih hnoi yie mbuo caux naaiv San Francisco daaih laaix yie mbuo fungx ninh mbuo nyei cie daaih nqaang nor. Naaiv camv nqoi. Fu'jueiv naaiv, nqaai naaiv, haaix, haaix. Zanc wuov bieqc jienv cingx daaih daaih loh, zueiz jienv naaiv cingx daaih aqv, liuz dangh zuov jienv cingx daaih faaux lungh aqv. Liuz nor, zanc ประมาณ i norm jiex lorqc, i norm lengh deix aqv, zuov jienv. Right behind you. Okay, this is where we stayed at, this hotel here. And behind me, it's not too bad. It's, you know, it's Western toilet, Western shower. They got two beds. So, you know, it's not bad at all. So it's actually nice. I mean, we're in Beijing right now. It's about 4:30 in the morning. The weather is calm, it's cool and nice. You can actually come out here and a little bit of breeze. So you can see the flag. I don't know if you can see the flag behind me over there. So this is Beijing. We'll be signing off. We're gonna head over to the airport in a bit. So see you guys soon. Ok, yie mbuo zanc faaux naaiv daaih zuov janx gorngv yie mbuo nyei cingx daaih njiec wuov Nanning wuov delay nor, liuz nor yie mbuo faaux naaiv daaih zuov jienv. Ok, yie mbuo se taux naaiv daaih loh. Taux naaiv wuov ninh mbuo heuc Nanning nor, liuz nor yie mbuo yiem naaiv lorh norm dorngx aqv. Yie mbuo mangc gaax gorngv norm mungv nor hiuv duqv maaih mienh mv maaih, mv baac gorngv Guangxi naaic maaih mienh nyei nor, liuz nor deix mbuo mangc gaax maaih duqv qangx ninh mbuo aengx lorz gaax ninh mbuo buatc mv buatc aqv. Nzunc yie mbuo taux yie mbuo dorngx daaih loh. O, se gaax, yuoqv dingc aqv gaax, yie hanc mbiuv mbiuv nyei. Jiex gau yie mbuo daaih taux naaiv daaih liuz nor yie mbuo hitv kuonx nyei naaiv, yie mbuo yiem i norm อาทิตย์ nyei naaiv. I norm อาทิตย์ naaiv liuz nor mangc gaax haih lorz duqv buatc dorngx sauh naaiv. Sauh. Naaiv dorngx la'guaih lorqc. I horngc bueix mv baac ok nyei.